Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2024 ning, October shata 31 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba Lawt Ra Bum kaw Myen Hpyen Gumshem Dap kawn October shata 31 ya jahpawt hkying 10 AM aten daram hta, numdaw lahkawng lang nbum li bawm wa jahkrat bun ai lam nga ai re. Masat 9 dap ba kata hkying 10 AM aten daram hta, jet fighter nbungli lahkawng hte nbungli bawm manga lang wa jahkrat ai rai nna, hkying 11 chyen AM aten daram hta gaw Y-12, jet nbungli langai hte bawm kru lang wa kawai bawm jahkrat ai re. Masat 9 dap ba ginra makau grup yin shara 11 hta wa jahkrat kau da ai rai nna, masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap maga na gaw ya aten Hpakan ginra kata, gasat gala majan hkan sum machyi ai lam ni law wa ai sha n-ga, October shata 30 ya jahpawt hkying 8 AM aten daram hta mung, Hpakan Tama Kawng kaw nna, ga htaw mawdaw langai hte hpyen n-gun 60 dara Mamaw Layang mare maga de, hpyen n-gun htu shadut lung wa ai hte, gasat gala majan mung grau nna laja wa na hpe mung shawa ni hkrit tsang nga ma ai lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Manmaw Nmawk lam lapran na Deng 7 Awng Mye mare maga de Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, hpri gang mawdaw ni lawm rai nna, hpyen n-gun kaba hte lai wa sai shata kaw na laja lana htu shadut htim gasat nga ai hpe, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni ninghkap gasat nga ai majaw, shani shagu ngu na gasat gala majan byin nga ai lam shawng lam shi sawk ni shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn gasat gala byin ai shara de, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai, drone kaba ni jai lang nna bawm jahkrat gasat ai lam, Manmaw Sakakha 21 kaw na mung laknak kaba gap karum ya ai sha n-ga, lagaw dap ni mung laja lana htu shadut htim gasat nga ai lam na chye lu ai. Manmaw Nmawk Deng 7 maga de Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, shata lam kaba hpyen n-gun kaba hte htu shadut htim gasat nga ai rai nna, lahkawng maga si hkala ai lam nga ai rai tim, gade daram si hkala sai re hpe gaw, tup hkra n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang re. Mohnyin mare hta Sam Hkyeng SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni kawn, hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare kata October 28 ya shani kawn Sam Hkyeng SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni, hpyen shamu shamawt ai lam ni ding yang galaw nga ai rai nna, asak ram ai ramma ni hte la wa ngan ni hpe hpyen lahkawn ai lam ni mung galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai re. Ya na zawn mare kata, hpyen shamu shamawt ai lam ni laja lana galaw nga ai majaw, mung shawa ni, yi sun hkauna hkawm sa hkawm wa galaw na lam ni hta mung, hkrit tsang lasha hkawm sa ra nga ai lam matut chye lu ai. Mohnyin mare kata, Sam Hkyeng SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni kawn, hpyen n-gun 300 ram hte hpyen shamu shamawt, sawk jep ai lam ni ding yang galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.